Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ve yecuzu terxîmül münada. Terxîma münadayê caiz e. Terxîm ana şerhê da bêje hesfa axirê münadayê ji bo texfîfê. Sona münadayê duyê hesfê cana herfkî çi hesfê cana di herf çi hesfê cana murekkebkî çi hesfê bêje. Caiz e terxîma münadayê yani hesfa axirê münadayê zaten vat bêje ve huve terxîm hesfu axirî texfîf e. Hesfa axirê münadayê ji bo texfîfê. Yani ki fedutayî mutlaka. Ew têda hebe mutlaka. Xanî xwazî bira elem be, ne elem be, zêdî se herfa be, ne zê sê herfa be, ê xwe ta be mesela subeto sê herfiye jî dikarî tewî fi hesfê. Tamam. Keya talhu mesela talhet wa tebdî hesfê ya thubo thubeto tebdî hesfê ne were. Ve geyruhu ê ne xwe ew be, ne xwe tê be, tê dawiyê de tune be, bi şertî demî yani bir ser demê be, mesela ser wayê wana be nabe. Tamam. Ve elemiyetihi gerekî elem be ve mücawezeti thelâthete harfin. O gere zêdî ser sê herfa be. Ke ya Ce'fo demmen ve fethen. Mesela weke ya Ce'fo demmê û fethê da. Evet. Fehimkî? Yani Cafer bay mesela mebni sademiye normalde münadayı mebni sademiye û eleme ne were? Evet. û zêdî ser sê herfa ye. Dikarî rêya vî hesfê îca wextê te rê bir hesfê dikarî Ce'f berê ew e berê fethe ya bên lügatê men yentezîrû. Evet. Yani mahzufi bekleyenlerin lügati. El benda mahzufi yani sanki mahzuf vur heye. Evet. E fethe bud fethe değil. Cehfe. و تکاری بیجی جبو که لغت من لا ينتظر يعني بشيء كي شو حسيت تفهم من دايم فريدي معرفة تدمي مضبوط كي Tamam. يا جعفر تمام Tamam. يعني بلغة من ينتظروا يعني من ينتظر المحذوفة يك محذوفة بكلمشت يعني من لا ينتظر يك بكلمشتاك بكلمشتاك مضبوط كي Tamam. من أحكام المنادى الترخيم أحكام المنادى ترخيم ترخيم مبتدأ من أحكام Tamam. خبرية من نظام ضافلية Evet. من أحكام تعقيب حساس خبرية وهو تخفي ترخيم حذف آخره يعني حذف آخره من ضي تخفيفا جبو تخفيفا. Evet. وهي تسمية قديمة الترخيم نافكي كذنة. وروي أنه قيل لابن عباس أن ابن مسعود قرأ ونادوا يا مالي نقلات يا مالك يا مالي هاتي رواية كن قلت بيجي ابن عباس هاتي قلت قلت ابن أنه قيل ابن عباس هاتي قلت جيرا إن ابن مسعود تمام. Evet. قلت ابن مسعود قرأ ونادوا يا مالي يا مالي تقول Evet. ورد خوينه يعني مالك راد بمالي. Evet. فقال إجا ابن عباس كو ما كان أشغل أهل النار عن ترخيمي هنا تمام يعني قلت چقا مشغول أهل آگرش ترخيمي لذر يعني أهل آگرش فر يعني چا واش ترخيمي هي رابية مرخم خواندية. Evet. يعني أوي بيجي يا جهنم يا مالك ليقضي علينا ربك بربته خلاص كيش في دروبي. Evet. تمام او دبي يعني اهل آگیر کش کت تخین تبیلا وان کد بيجي دبي يا مالي جاسا جواب دانه گوتنه گوتنه بوکو انجاز زحمتی دانه نکار تمام بکن. Tamam. ذكر زمخشري وغير فيها زمخشري وخير زمخشري گوتنه لو كان زايده ما تحجبيه اصلا باش معنا في الاواها يعني ما اشغل اهلنا على التوحيد قامش وشاي وان جاي. نقول Evet. إيه. الذكر بعضهم. وعن بعض ما رواية كنش هنكيا أن الذي حسن الترخيم هنا وتصل صفر معناش ترخيم راهي وكي ابن عباس بجد بنا ورئ أوننا. Yani o behîmiş nake gotina İbn Abbas, ba'd dibêje enne lezî hesene terxîme huna ê ku terxîmê xweşik kiriye enne fîhî el îşarete car wecû nabin xe nabin îsmiya îşarete îsme enne fîhî el îşaret îla ennehum yani îşaret heye ku ehlê cehenemê yexteti'ûne ba'del îsmî wê bibirin hinkî ji xeberdanê ev tiştê ku dibêjin lê da'fî îhtimal ji bo ku dikare temam bikin. Tamam. Ve şertuhu en yekune el-ismu ma'rifeten. Şertê terxîmê ger ismê be lê ma'rife be. Sümme in kane mextumen bi ta eger sona wî tê be. Zaten ne miştat fi elemiyet. Biraz bi elemiyet be. Cemaetekî belî be jî temam e. Ve la ziyatu ala thelate zîl ser siyaj ne şert e. Fenekulu fi thubetin ve hiyel cema'a ya thube. Mesela fetekulu ger bije fetekulu. Tu dibêjî sube ku navê cemaetê re tê, tu bêjî ger bijî ya sube. Kema tekulu fi Aişe ya Aişe. Newerê. Ve in lem yekun mextûmen bi sonê ne têbe felew thelâthetu şurût çar pênc sê şertî hene. Ehedu en yekûne mebnî ala dem gere mebnî ser demê be. Newerê demek ke mebnî ser demê be. Ve thanî yekûne elemen gere elem be. Ve thalith en yekûne mütecawîzen selasete herfin gere sê herfa jî zêdetir be. Ve zalike nehw ca Harith ve Ce'fer. Mesela Haris jî vay sê herf zêde û Ce'fer jî. Teqûlu ya Harî luxetê me yentezîru sankî sê heye. Weka ku sê hebet beklemiş dikî. Û tu dikar bêjî ya haro wextê me lan tezîr û sankî sê tune bû ê ji xwe mufredê me'rifê min lîsa demê dikî. Ya Ce'fe wextê me yen tezîrû ye yen tezîr mehzûfê yanî mehzûfê beklemiş dikî sankî heye. Ama û ya Ce'fû em yê sedem. Wela yecûz fî nehwî Ebdillah. Mesela Ebdullah nabe. Çunkî elem ama ew nine. Me gotibû gerekî mebnî ser demê be viya mu'reb e, münadayê mu'reb e, mudaf e. Ve şabe qernaha, şabe qernaha tamam. Yani mesele ê terkîba ew e, terkîba îsnadî ye, di hukmê mebniyê de ye, ne were? Ama ew nine. Dîsa ne elem e. Fêhm dikî? Ne, ne elem e. En yurexema, vana ew nabin û ne mebnî ser demê ne jî zaten. Vana murexem nabin li'ennehum leysa madmûmîn çi madmûm nine. Fêhm dikî? Yê ser demê nine şaba qena û ya ser halê xwe yê berê. Çi Te gotî şaba qena û ştî erqam. Fêm bû? Çunkir Wela fî nehwî însanun meqsûden bî eyn. Ana te tu însan yekî belî pê qesd bikî marîfe ye. Dibe nekirê meqsûde dibe marîfe. Di wî de jî terxîm çêna şî jî ne elem e. Ew jî ne elem e. Leno leyse elem e. Newere. Wela fî nehwî zeyd û emr û hekem di vana jî nikare terxîm bikî. Lianna thulasiyetun e got tu gerek zêdî sê herfa. Û tune be gerek zêdî sê herfa. Ve ecaze Ferra terxîme fî hekem û hesen. Ama Ferra gotiye temam ê sê herfî terxîm nakeve na orta wan herekelî be gotiye dikeve wan. Mesela weke hekem û hesen gotiye dikevê ve nehwî wan benzerê wan mine thulathiyat muharreket waset. Wan sulasiyek orta wan hereke. Qiyasen îca Ferra qiyas kiriye icra ela icraihim nehwe seqer mucra Zeyneb. Got qiyas kiriye gotiye va ereb mesela mêze dikin seqer weka Zeynebê îstîmal dikin. Fî cay mena serfî. Ana mesele xeyrî munsarifê da elemiyeta tenîsa manewî. Ana Zeyneb muennes e. Muennesê manewî ye. Fêm dikî? Muennesê bi tê nine yanî. Muennesê lafzî yê bi tê. Yê manewî yê ku normal navê muennesa ye û ne bi tê ye. Mesela dibêje normaldan di behsa xeyrî munsarifê da muennesê manewî ji bo ku şertê wî gere elem be. Ji bo ve xeyrî munsarif gere elemê be, elemê ra be. Û gere ya zêdî ser sê herfa be ya jî orta wî herekelî be. Mesela orta êk orta wî herekelî be weka sê herfa tê hesêb. Weka ê zêdî ser sê herfa dibe hesêb. Ê dê madem kî di xeyrî musarifê de ê orta wî herekelî weka çar herfliya qebûl dikin wê çaxê em ê di vir terxîmê de jî ê orta wî herekelî weka çar herfliya qebûl bikin wê terxîmê têxinê. Belê. فهمت كي؟ Evet. إذا قياس كري على إجلاء نحو سقر ده غير مصرفه ده سقر إيه ورطاي حركة لي مؤنثة معنى سقر ما في جهنمية أو شو مؤنثة أو مؤنثة سماعية. Belê. Mesela icraat kin mücra zeyne. Vaka zeyne fi icra mena sarfi. Dibin xeyr sarfiye vacibe. La mücra hindin. Vaka esi harfiye ortayı sakin nakin. Fi icra sarfi ve ademi. Ebtedi mesela hin ta alemiyet heye. Tenis heye. Ama şartı tenis bu vacibe ve gayr musarfi ya ne ziyade hebe ya tahaka usati hebe ya ucmet hebe ya naklaş müzekere hebe. Belê. Bütün hebe vaka hin mesela bin tenise icaziye. Belê. Yani gayr musarfiye icaziye. Tkarib musarrif karib gayr musarrif. إرادن إيه أورتاي حركلي وكو حساب ناك نابين جائزة مصارف كي خير مصارف وكا إيه چار حرفي وكا زينب حساب كن دمي واجبة غير مصارف تياوي. إدي مادام كي غير مصارف ده إيه أورتاي حركلي وكا إيه چار حرفي حساب كن تكن غير مصارف تياوي واجب تكن ناكن جائزي. وچا خي أميد بحثا أوي داجي دبعثا ترخيم ده إيه أورتاي حركلي وكا إيه چار حرفي حساب كن وبترخيم تخدي. Tamam. فهمت كي؟ Evet. وإجرائهم جمازة هم ده بتشكدنج مثلا ميزات نحوي جمازة جاري تكن لحركة وسط يجبور تاي حركة ليه جما زا زا. Belê. إيه، مجرى حبارة وكا حبارة اسمات كن إذا حبارة جمازة چند حرفة یک دو سه چهار. Belê. نوره حبارة چند حرفة پنج حرفة. Belê. یک دو سه چهار پنج تعریف. فهمت كي؟ Belê. إذا مثلا أميزات كن با اسم منسوب ده نوادان اسم منسوب ده إيك إيك بينج حرفي به وقت نسبت تكن استكن اسم منسوب الفاء حذف تكن نابن حبارة ويجون تبين حباري جون الفاء حذف تكن. Tamam. فهمت Belê. كي؟ Belê. جمزا أذيك أورتاي بينج حرفتي أورتاي حركة ويجي وكي حساب تكن. فهمت كي؟ Belê. Yani e çar harfi ortaya harekeli ویجی دبین جمزیون نابجن جمزویون. Belê. اما e çar harfiliye ortawan sakin وكا حبلا الفاء حذف ناكن بس الصواب تكون واو بين حبلاويون. Belê. حبل نبن حبليون بين حبلاويون. مثل اسم منسوب الى اورتاوي حركلي چهار حرفي اورتاي حركلي وكا بينج حرفي حساب تكن والاسم منسوب الى الفاء يدنا حذفي. Belê. وكا e çar حرفلي اورتاوي ساكن حساب ناكن اسم منسوب الى الفاء ناكن واو يا يجيا. Tamam. فهمت كي؟ Belê. إيه demek ki دبي ميزا هم د غير مصرف دا هم د اوي دا د اسم منسوب دا اي چهار حرفلي اورتا يعني اي حركه اي حركه لي وكا حركه وكا حرفك حساب كن. Belê. وليس امي د باسا ترخيم ده حركه وكا حرفك حساب كن امي حكم وحسن ترخيم تخ. Tamam. فهمت كي؟ Belê. زين واجرائهم جمزه جمزه چهار حرفي لحركه وصي اورتا حركه مجرى حبارة وكا حبارة بينج حرفي في جاب حذف ألف في نسبي. يعني شو أ بينج حرفي ألف نسبة من حذفي أ چهار حرفي أورتاي حركة ألف نسبة من حذفي. Belê. لا مجرى حبلا وكا چهار حرفي أورتاي ساكن ناكن. Belê. أو چهار حرفي أورتاي ساكن شو في جازة حذف ألف وقلب واو. إيه حبلا قلتنا يعني حبلا ضد بيت كاري الفاء بحسب بيجي حبليون كاري قلب واو بيجي حبلويون. Belê. إيه أ أورتاي حركة لي نابد حد بجازة بي دي وكا أ بينج حرفي حذف كي. Belê. Demek ki hareke vaka harfeki hesap kirin. اسم منسوب داشي. يعني بدي أعمل ترخيم داش ولا حساب. Belê. وأشرت بقولك يا جعف ضما وفتحا. مشارت كن مقول طيب متني دا. هو ترخيم وكا جعف ضم فتحي. Belê. مشارت كن لأن الترخيم يجوز في قطع النظر عن المحذوف. دايما يقول غتي من لا ينتصر. Belê. جاز قطع النظر محذوف صانك محذوف تنه. Belê. صانك محذوف تنه. يعني من لغة من لا ينتظر المحذوف يعني محذوف بكلام يوك. Belê. فيجعل الباقي اسما برأسه. O zaman seri ke ismek serivi edbinet ke ismek serivi tamam. Belê. فتجعل بيته. Neresi? ف- Feyucal. فيجعل الباقي اسم براسي باقي باسم اسم فتضمه ثم ضمتك تمام تبع. ويسمى لغة ما لا ينتهي لغة ما لا ينتهي محذوف بكلمة sanki محذوف yok sanki Belê. محذوف تنه وقت تنه بين رمضان اسمي او اسمك معرفة ما بيصير بيت بس. Belê. ويجوز أن لا تقطع النظر عنه دبت نظرة خذ محذوفة كسميش نكي بل تجعله مقدرا سانتلون هي بلغة من ينتظره. فهمت Belê. كيف؟ مش فاهم سؤال. فيبقى على ما كان عليه سد نوخيا بريد منه. فهمت كيف؟ Belê. ويسمى لغة من ينتظر يعني من لغة من ينتظر يعني من ينتظر محذوفة يعني ايكو لبندا محذوفة يعني ساكن محذوفة هي. Belê. فنقول في اللغة الثانية على اللغة الثانية تقول يا نقول يا. فتقول. فتقول على اللغة الثانية. اللغة الثانية تبيجي في جعفر يا جعفر. بس. Çünkü sanki sanki reheye. وقت ريهه بو جعفر فانا مفتح فتحة. بس. فتحة ضغطي. بس. بقى فتحة الفاي. وفي مالك يا مالي. Sanki kafeye. وقت كافه بلام كسري بو. صد كسري ضغطي. بس. بقى كسرت لامي كسر لامي ديري. وهي قراءة ابن مسعود ذات ابن مسعود يا مالي خندو يا. بس. وفي منصور يا منصور. بس. منصور يا منصور. بقى ضمة صادي. بس صاد ضمة صادي تدهيلي صدا ضمة بري ها وقت من ينتظر ضمة بري. بس. اليوم وقت يكون لغة من لا ينتظر به صدا ما اما ضمة كنوية. فهمت كيف؟ بس. وفي هرقل يا هرقل. بری ساكن بويا سانكي لام هي بهرقل. بس. بقى سكون قاف سكون قاف هيلي. وتقول على اللغة الأولى ولا لغة اي أول اي من لا ينتظر محذوفة شكرا. بيا جعفو سانكي ريتنا بو اي نورمال اسم مفرد معرفة ما بيصدى ميت يا بس. مالو عيني ورا يا هرقو عيني ورا. بدم بس. عزاز هنا بضمة ضاوية وان. وهي قراءة أبي السرار الغنوي قراءة يمشي أغنى. بس. ويا منصور يا منصور ده كشناب أما وقت تبيجي لغتي من لا ينتظروه يعني محذوف بكلام يعني لغتي در ورا بيجي. بس. وقت محذوف تنية ويشاغي بيشلا بالضمة غير تلك الضمة التي كانت قبل الترخيم تضمة آنية نوي ضمك بري ترخيمي هبو بري بس. ترخيم لغتي من ينتظروه. بس. بري آكوت لغتي من لا ينتظروه تضمة نوان يشر. تفهم كيف؟ بس. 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 وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.